Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 23 tarík Novembor 2025, roibar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, aijja binnár thaim mazé Aikkafor elakat ek sáñte hoiyek zagar mazé Bormar militari kaunsil hókumotor fouj ókkole hoiyek zagar mazé foijjonto hátiyar ókkol loi zaga zaga fayar ókkol goredde héndilla uggúa bidiyo niyóille ar kissú midiya ókkolor mazé ehón foijjonto tofsil noóileyo mogor hóbor yían aijja binnár thaimor mazé beca beci guli solasoli óiye, ar ze zaga ókkolor mazé guli solar militari kaunsil hókumote zaga hínot Mog bagi cupi asé dé héndilla hóbor loiyaré zaga hínot cápa maredde héndilla yó hóbor ókkolot lekédde asé. Ehón foijjonto mukammal tofsil nuaiyé, mogor hálat hísafe Aikkafor hálot beca beci gorom soledde héndilla yó dahá zar. Hétolla hás gorí Aikkafor elakat ziín Rohingya bái boin ókkol asó, onora huciyar tákiyo hámica. Ehón Bormat soledde hálot hísafe hotúnot hondilla hálot ó yían honikké hoi nofaré. Hétolla huciyar toónnan ar hóbor rakónnan foila zoruri. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot hás gorí Mongdur elakar mazé 2024ot e nazi zalem Mog bagiye zeéñtte Rohingya ókkolor uore nosol huci jenosaid goijjé, yárbaade lotiyaré beca beci manúic cóhid gorí félaiyé, ar beci manúic begór ói Arkanottú niyoli giyé goi, kissú Bangladecót, kissú Rengunor uzu, Aikkafor uzu, ar kissú Malaysia zar. Adom sodor dalal ókkolor fúañti híin doriyat furai zargói. Yárbaade yó Arkanot kissú Rohingya ókkol asé dé hítarar uore aijja ek bosór lóti óiye dé honókkán modot hefazot honó mikkáttú nái. Yárbaade UN or matahate NGO ókkole kissú age modot ókkol goittó, híin ó e zalem nazi Mog bagiye monmani goríyaré tíyagarai félaiyé. Yárbaade ehón ehón hás goríyaré kissú NGO ókkole modot foóñsaibálla bóliyaré kucíc goijjé. Héçe bútore HDCO uggúa NGO ar uggúa CFCI NGO. Hítara hás goríyaré mazur guli háiye dé, duk faiyé dé, ar áñçi nofaredde héndilla maincór ókkolóre modot goríbolla, ar maiyafuaindóre, ar zamai sára rari maiyafuaindóre, ar 18 bosóror nise gura fuain ókkolóre modot goríbolla bóliyaré endilla kissú intizam goijjé. Intizam goijjé dé híin ehón ehón elakat farar mazé kissú zimmadar ókkol asé dé hítarar hátor mazé diyé. E zimmadar ókkole monmani gorí nizor egana gucthíre aijja faijjare ar sin foriso asé dé hítarare der. Lis mutabek zendilla NGOr niyot asé héndilla goríyaré nogorér. Ar areddá hottú femili gonar mazé yó monmani gorér, ar hás gorí ziín modotor zorurot asé hítarare noder. Ar zendilla lis aiccé, rari maiyafuain, mazur manúic ar gura fuain, híinore ek femilire noder. Monmani goríyaré ziín zimmadar ókkol asé, ítara hái féler, nuksan gorí féler. Ehón foijjonto endilla zulumor ottót, endilla modotor zorurotor woktór mazé yó Rohingya koumor bútore endilla hodún manúic asé ziín murudar kofon foijjonto hái féle. Hétolla ehón ehón hás gorí Mongdur elakat ze Rohingya ókkol asé, ítara dorhás gorédde local report Mongdur Daily Newsor mazé farar zimmadar ókkol asé, ar zetarare Mog bagiye banai diyé, hé zimmadar híinore e manúic ókkolor zorurotor modot óiye dé hítarare dibolla, endilla hamor mazé yó monmani nogoríbolla bóliyaré. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, alhamdulillah, Bangladecór muhajir Rohingya kemor mazé ehón Rohingyar somajor mazé taalim aibólla bóliyaré zaga zaga mastor ókkole, zimmadar ókkole mehénnot ókkol gorér. Ar ehón ekzamor mousumor mazé endilla beci beci Rohingyar estudent ókkol, Rohingya bái boin ókkol ala dorojar mak loiyaré fas ór ar taalimor uore beca beci nozor diyé, ziín ustad ókkolor meherbani ar Rohingyar kissú somaji nomainda ókkolor ehsani, yárbaade hé estudent fuain ínor maa bafor meherbani. Alhamdulillah, gotá hailla uggúa program goijjé. ANR Education Schoolor mazé program híba hás gorí awardor zetará ala dorozar mark loiyaré student ókkol fas óiye, ar taalimor mazé behétorottú behétor hítararé award diya, ar tamam student ókkoloré kúci gorá, ar hás gorí hé iskulor saragiri mastor Anuare Mustokil uggúa Rohingya bóinor uore mehénnot gorédde aijja tekriban 7 bosór lótiyaré óiye, zibár nam bóin Cahida. Híbaye uggúa tokorir goijjé award foncomor mazé, ze tokorire hás gorí Rohingyar bútore fohór, Rohingyar bútore, Rohingyar samajor mazé ekkán history kayem goijjé. Bicí hom umoror mazé bicí dhoóñr ham gorí giyé dé héçe bútore hás gorí bóin Cahidar namor mazé bicí bicí mubarek ókkol za, ar Cahidar uore mehénnot goijjé dé ustad, mastor ókkol ar family member beggúnor uore yó mubarek za. Kafi Rohingya koumor uore hás gorí student ókkolor uore mutaser óiye, ar video tokorir íba Englishor mazé, mogor Arkanor tarikor mazé Rohingya koumor culture sahawotor mazé rogor mazé asé dé, Rohingya koum zeto komzur óibo goi, ekkán culture asé dé, elóm foribálla buli aró bicí kucíc goré. Foóila bicí bicí accíl dé Arobi elóm, motolob Kuran Córiforé hefzo gorón, háfez bonon, alem bonon. Ehón alhamdulillah duniyabi elóm, hás gorí English, Burmese, inor mazé yó homi no, hás gorí Maa Cahida, Rohingyar gura masum bóin, zibáye kafi deri lótiyaré mehénnot goijjé. Héndilla fottí górottú Rohingyar bái boináin ókkol elóm ola niyolodde óile, incálla biiznillah, honó ducmone háraibálla bóliyaré taakot kuwot no rakíbo. Yar baade arekkán fúañti hóbor, ehón ehón muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar nomaindagi komiti, UCR, motolob United Council of Rohang, ibár torfóttu yó education center ókkolot, iskul ókkolor mazé zai zaiyaré mehénnot ókkol gorér, zendilla gota háilla yó Cahidar programor mazé yó Mustokil UCR or member ókkol zaiyaré hóusla ókkol diyé, ar Rohingya ókkolottu hondilla gorí aró elómor zorurot óiye dé, ar ehón ehón Rohingyattú ki gorá foredde, yíanor uore tokorir ókkol goijjé, ar program hé uggúa no, hár zagar mazé ziyán ziyánot zorurot óiye héndilla thim badi kemor mazé koumi mehénnot hísafe UCR e cúru goijjé. Sirif ek paáthot no, mozahabi dórmor religionor uore, yar baade midiya thim ókkolor uore, motolob ehón ehón UCR ottú hás gorí especial ofis boni giyé goi, ze ofisottú táiyaré alok alok thim loiyaré komiti ókkol boinné, héçe bútore midiya person, midiya thim, yar baade religion, dórmor komiti, zendilla dórmolla bóliyaré ham goríbo, ar edda hottú education, elómolla bóliyaré ham goríbo, héndilla aró zeto tobkar zorurot ókkol asé Rohingya koumottú fottí hékmot gorí faribálla bóliyaré alok alok komiti ókkol mutayin goijjé. Hétolla duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boináin beggúne hámica ekkán kucíc gorédde óile hámaha kamiyab ó. Ehón gorá foredde ziín somajor bútore fitina óiya no óiya, afuwa, ezzone arezzonor uore ducmoni gorá, ezzone arezzonor uore noforot gorá, hásorot gorá, iín hótom óibolla bóliyaré zodi koum thíyaye kucíc gorédde óile otometik foóila beggún Rohingya somaj sáf sutura ói zaibogói, zeéñtte ganda, nalayek, jahel niyoli zaibogói, héeñtte ziín táibo iín beggún sáf sutura, behétor ar buzóiya zanoiya hás gorí. Saista, duniyar mazé ekkán hotá asé dé, ezzon arezzonoré mutmain razi goríbolla sáfayi diya foredde óile, sáfayi yián ekkán endilla zeheni nofsiyati kucíc dé, ziyánor zoriya somajor bútore ganda nozor raikké dé, ducmoni raikké dé, óiya no óiya afuwa dilor mazé ziín cók ókkol raikké, iín hótom ói zagói. Ar sáfayi sirif nizor apnare doonnán foóila zoruri, yar baade foriyare. Kiyólla apnar bútottu cók rakónor zoriya ducmoni dhoóñr ói zagói ar nuksan boddo ói zagói. Hétolla bóliyaré foóila nizor apnare hásore sáfayi diyaré sáf sutura gorón yián bicí zoruri. Ehón ehón Rohingya koumor solodde somajor hálot hísafe. Yar baade arekkán zoruri hóbor, goto háilla 22 tarikot háñzoinnar thaimor mazé Bangladecór hodún zailla ókkol, nafor doijjar mazé mas maribólla, zal maribólla niyóille dé thaimor mazé fañs zon Bangladeci zailla ókkolóre e zalem nazi Mog bagiye dóriyaré aguwa gorí hóbossára gorí felaiyé, doriyattú dóri nizaiyaré. Ehón foijjonto zeéñtte Mog bagiye but loiyaré hítararé loraiyaré dóijje, hítara zailla híin no loiyaré mas saádde, ziín cóñço no, étunor mazé dóri baade zobordosti buthor mazé noóre bañdí felaiyé. Yár agottú zailla ókkolé kucíc goijjíl ze honó surote cúçi zaibóilla, mogor kamiyab no. Étunor mazé Mog bagiye hítarar noó cóo bañdíyaré fañs zonoré Bormar uzu ligiyé goi dé héndilla, oinno zailla ókkolé dekké dé yían Teknafor elakar mazé hóbor yían ehón foijjonto becá-becí perecan asé, ar ehóno ítararé honó hóbor nofar. Yíanolla bóliyaré ziín am zailla ókkol asé, ítara yó bicí perecan dé, ze honó woktor mazé Mog bagiye doriyat mas saitó lamilé hámla goríbou, ar zeéñtte Mog bagiye hítararé dóri nigiyé goi héeñtte yó hítara Bangladecór hé saidor doriyar mazé, motolob, e zalem nazi Mog bagittú ehón eddúr foijjonto bol ói giyé goi dé, endilla pawar dahádde hár woktor mazé Bangladecóre bicí komzur ar mojbur buzíyaré héndilla monmani ókkol goré. Ar fisóttu óiya noóiya elzam ókkol Bangladecór uore de, zendilla yíanttú takriban hoyek din lóti óiye dé border guard BGB ókkolóre bicí bicí blame ókkol gorér. Rohingyar freedom fighteroré sáñt der hoi, Rohingyar hátiyaror dhaiyóre sáñt der hoi, ar zendilla mone hoó héndilla monzakka elzam ókkol diyaré e lagatar zalem Mog bagiye hóbor ókkoló tulat asé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.